Владимир Кулумаев тынағға гражданская авиацияда 25 чыл істен салып сыххан. Амды ол пос тузын туралар пӱдіріп паза пестер салып иртірче. Хомай ниме нимес ол вообще. Вообще творческий тоғыс ол, печник теен ниме. Вот и мин аяғға сыххам, и ниме, тоғыс кӧп. Чон пӱдірілче, заказтар кӧп. Туған, только туған. Пу кирекке ол армияда кӧнігіп пастаан. Аның алнында Ригадағы авиационный институтта ӱгренчеткенде студенттер ӱмезінде аралазып, аймах пӱдіріглерде араласчаң. Чехословакияда, Алтынзархы Кавказта, Молдовада паза Камчаткада туралар пӱдірген. Мында аны кірписнең тоғынарға ӱгрет салғаннар. Мин аэропортта тоғынғам. Хомай чыллар полысханда, 90 чылларда, ниме, дополнительный заработок кирек, ну, кирек полған. Ну, вот и мин вспомнил, что, ниме, кое-что мындағ нимелер ит пілчем. Владимир Николаевичке чылда онҷа камин, писче аймах пес, тасхар іпекнең ит пызырҷаң, ыстаҷаң паза мылча одынҷаң пестер саларға килісче. Мындағ оңдайнаң часхыдаң Наа чылға теере тоғыс ӱзӱлбинче. Ам мына большой спроснаң, ниме, пользуется каминнер, каминнер кізілернің туразында и барбекюлер. Вот ол тоғыс очень, ниме, кӧп парча. Анымаң піс почти чай тооза, анымаң айғасчабыс. Тынағдағы кізі Ағбаннаң пасха тиксі Хакасияны ибірерге, хонҷы Хызылчар крайынаң Тывазар чӧрерге килісче. Халғанҷы тустарда орыс пестері тың киректелчеткенін таныхтапча Владимир Николаевич. Сурыныс кӧптелчеткенде ле, ағаа ибде одырарға идӧк маң чоғыл.